Selâm aleyküm, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, informatsion-analitik programmanı seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve biz canlı yayındamız. Er daim olğanı kibi, canlı yayınlarımızğa musafirlerimizni davet etip, çeşit türlü ve hususan Ukraina ve Qırım etrafında yüz bergen soñki adiselerni laf etemiz. Sizlerden büyük ricamız, bu YouTube kanalımızğa abone olmağa ve bizim videolarımıznıñ daa çoq insanlar seyir etmesi içün anda layk qoymağa unutmañız. Aynı zamanda bizni Sputnikte seyir etken vatandaşlarımızğa ayrıca teşekkürlerini bildiremiz ve bazıları eger de ale daa bizim Sputnikke qaytqanımızğa dair haberlerni alamağan olsa, olarğa da bildirmeñizni ve ATR telekanalınıñ artıq canlı yayınlarını ğayrıdan tiklegenini bildirmeñizni rica etemiz. Bugün biz yayınımız devamında qırımtatar tilinde laf etecekmiz, yayınımızğa hoş olacaq musafirimiz ile ve soñki haberler, hususan işğal etilgen Qırımda semetdeşlerimizge qarşı devam etken basqılar ve yapılğan soñki kütleviy tintüvler, Qırım qaytarıluv boyunca em Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskıynıñ açıqlamaları, em de yapılğan mahsus operatsiyalar. Malüm olğanı üzre, keçken afta ciddiy bir şekilde Qırımğa Ukraina istihbarat hızmetleri çeşit türlü mahsus operatsiyalar kerçekleştirdi ve anda rus işğalcileriniñ quvetleriniñ ne qadar zayıf olğanını daa bir kere kösterdiler. Aynı zamanda işğal etilgen Qırımda qarşılıq faaliyetleri de öse dep aytsam, yalan olmaz, çünki soñki vaqıtları işğal etilgen Qırımda partizan areketleri faalleşkenine dair çoq sayıda haberler alamız ve rus işğalcileri Qırım boyunca sözde partizanlarnı, sözde diversantlarnı qıdırmaq faaliyetlerine devam eteler. Çeşit türlü köy, qasaba ve şeerlerde insanlar çeşit türlü protesto aktsiyaları, yani özüniñ şahsiy böyle protestolarını keçire. Misal olaraq, keçenleri qayd etmek istegenim bir haber meydanğa keldi, rus işğalcileri 23 yaşındaki qırımlını rus işğalci askerlerine tiklegen abideni aqaretlegeni içün tuttılar. Oña şimdi üç yıl apis cezası berile bile, onı yani vandallıqta qabaatlaylar. Oğlannıñ yayınlağanı videoda rus saldırısınıñ böyle timsali, simvolı olğan bu Z arifine, demek, onıñ özüniñ protestosını böyle fizikiy bir şekilde bildirdi. Ayrıca bu haberni Zaman informatsion programmalarında da seyir ete bileceksiñiz ve bunen dünyanıñ sanki dersiñ ekinci ordusını aqaretlegeni sebebinden rus işğalcileriniñ diqqatını celp etti ve olarnı çoq, demek, üzdürdi ve canlarını ağırttı desem, yalan olmaz. FSBniñ böyle cebinde bulunğan ihanetçi ve cebinde bulunğan böyle er kesni çaqqan, demek, Aleksandr Talipov, elbette ki, bu adisege diqqatını celp etti, FSBge tezden barıp bu adiseni añlattı ve 23 yaşındaki qırımlını neticede tuttılar. Şimdi oña üç yıl apis cezası berile bile. Yani bu şekilde özüniñ protestosına ve işğalcilerniñ qanunsız, adaletsiz, zulüm böyle savaşına qarşı özüniñ qarşılığını bildirdi. Amma, ne yazıq ki, demek tutuldı ve ne yazıq ki, oña qarşı apis cezası ve ilâhre çıqarılacaq dep tüşünile, yani büyük ihtimal. O sebepten bir çoq vatandaşlarımıznı, bizni seyir etkenlerni daa çoq diqqatlı olmağa ve bu kibi adiselernen bağlı muqaytlıq köstermege çağıramız. Çünki aynı zamanda Qırımda bu partizanlıq faaliyetleri de çeşit türlü yerlerde ve hususan Jovta striçka degen areket temsilcileri de faaliyetler yürseteler. Çeşit türlü qasabalar, şeerler ve köylerde, demek, ukrain bayraqlarınıñ renkinde olğan şeritlerni, demek, bıraqalar, qaldıralar, çeşit türlü bu, demek, listovkalar, kâğıtlar ve bularnı da Qırımnıñ çeşitli taraflarında tarqatalar, de bazen ukrain bayrağı çeşit türlü yerlerde tiklenile. Yani bu kibi faaliyetler bu Jovta striçka areketiniñ faaliyeti dep bildirile. Zaten bu areket sadece Qırımda degil, işğal etilgen başqa topraqlar, Herson vilâyeti olsun, Zaporojye tarafları, Donbass taraflarında da ola ve Qırım da, elbette ki, istisna degil ve anda bu kibi adiseler bar. Bu demek ola ki, Qırım sakinleri, qırımlıları Ukraina Silâlı Quvetlerini Qırımda bekleyler ve artıq bu şekilde özüniñ qarşılığını da köstermege başladılar. Aynı zamanda bu rus işğalcilerine yapılğan da bir mesactır, işte biz sizni mında istemeymiz, biz Ukraina tarafında, Ukraina yanındamız ve siz mından mıtlaqa keteceksiñiz. Ve elbette ki, bu faaliyetler ruslarnı pek açuvlata, pek qızdıra ve olar sözde partizanlar, sözde diversantlar peşinde Qırımda, demek, kezeler ve insanlarğa qarşı, demek, basqılar şiddetleşe. Zaten bir çoq siyasiylerniñ, bir çoq arbiy analistlerniñ bildirgenine köre, Qırım işğalden qurtarılması yaqınlaşqanınen ve bu künler tezden olğance, demek, Qırımda ruslarnıñ qırımlılarğa, Qırımnıñ tamır halqına, yani qırımtatarlarğa binaen munasebetleri ve olarğa binaen basqıları şiddetleşecek, dep aytalar. O sebepten bir çoqlarnı kene de bu kibi adiselernen bağlı muqaytlıq köstermege ve diqqat etmege çağıramız, sayğılı arqadaşlar, hususan, şimdi Qırım işğalden qurtarıluv boyunca faaliyetler başlağan arifesinde. Körgeniñizge köre, aqiqaten de Qırım etrafında çeşit türlü haberler soñki vaqıtları peyda olmağa başladı. Ukraina istihbarat hızmetleri Qırımğa kirdiler ve ğayıpsız andan çıqtılar. Qırımda patlamalar şiddetleşe, ruslar böyle panik bir şekilde Qırım köpürini, sözde Keriç köpürini qorçalamağa tırışalar, amma faydasız. Aynı zamanda Qırımda yerleştirilgen bu arbiy bölüklerge binaen de patlamalar ola, demek anda ucumlar yapıla ve ruslarnıñ ava savunma sistemleri olarnıñ aytqanı qadar o qadar da güzel, o qadar da balaban ve o qadar da demek küçlü degil eken ve bu kibi şeyler olğance İşğalciler, tabiy ki, elbette ki, açuvlana. Amma bu Ukraina Silâlı quvetlerini, elbette ki, toqtatmaycaq. Keçenleri Ukraina Cumhurbaşqanı Volodımır Zelenskiy özüniñ nevbetteki bergen intervyüsında aytqanına köre, demek, Qırım mıtlaqa işğalden qurtarılacaqtır. Elbette ki, bunıñ diplomatik-siyasiy şekilde yapılmasını ister edi, amma aynı zamanda da nasıl olacağını, konjektür o ande nasıl olacağını kimse bilmey. Amma artıq bugün körüne ki, Qırımğa saldırılar devam etecek. İşte bu, halqımıznıñ Qırımdaki kelecegi, Qırım platforması etrafında yapılğan faaliyetler ve hususan Qırım işğalden qurtarılğanından soñra bizim andaki rolümiz, bizim andaki mucadelemiz ne şekilde olacağını Milliy Meclis azamız Riza ağa Şevkiyevnen laf etmege bugün planlaştırdıq. O bizni eşite. Riza ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, merabañız. Aleyküm selâm, aqşamlar hayırlı olsun. Riza ağa, sizge nasıl körüne, şimdi Qırım etrafında yapılğan bu saldırılar, Qırım etrafında yapılğan ucumlar ve ilâhre, bu yaqında Qırımğa Ukraina Silâlı Quvetleriniñ kirecegini mi köstere ya da farqlı böyle bir analizleriñiz mevcut? Bilesiñmi, yaqında kireceklerin o qadarlıq duymayım, duymayım, amma mutlaqa kireceklerin duyam. Men yaqında bir ingliz polkovnigi böyle, ya general edi, general, böyle laf çıqardı, Qırım, Ukrainada cenk bitmesi içün üç variant bar. Birincide, Ukraina razı olacaq işğallıqqa ve tınacaq. Ekinci, Ukraina status-kvoğa razı olacaq, cenkni toqtatıp vaqtınca böyle, ya da soñ üçüncüde, Ukraina cenkni devam etecek, yavaş ögge ketse bile, yana da tırışacaq topraqların boşatmağa. Mına bu üçünci variant men doğru sayam, çünki birinci, ekinci variant Ukraina, ne Ukraina, ne dünya ükümetleri razılıq bermezler, amma da Amma da ögge ketmek tez olmasa da, toqtamayı böyle ögge ketecek. Qısmet olsa, mına, ebet, bu yaz bekley edik, böyük ucumlar başlaycaqlar. Ümüt ete edik, mutlaqa bu yaz içinde Qırımğa da kirerik dep ümüt ete edik. Ümüt dünyası. Amma o qadarlıq. Beceri olmadı Ukraina armiyası. Onıñ ne içün olğanın, öyle becermegenin biz añlaymız. Cenkte qolaylıq olmay. Böyle masa başında oturıp, analitika yapıp ya laf etmek o başqa, amma cenk yapmağa, can bermege, silâh beklemege, bu ağır mesele. Amma Ukraina armiyası bugün güzel böyle bir haberler bildire. Mına bugün Melitopol tarafına duyamız, nasıl bir ögge keteler, böyle ataka yapalar. Bir kartağa baqqanda, bir cep kibi bir ne topraqlar açıldı, tamaq yerge, ğaliba, yaqında kelip kirecekler. Ana ondan soñ yol Melitopolge, ana ondan soñ bu quru topraq, quru topraq yolnı da kesecektirler. İnşallah, böyle güzel haberler işitemiz. Güzel haberler işitemiz. Yani siziñ fikriñizce bu uzun müddet olacaqmı ya da, çünki bazıları, bilesiz, neden bu sualni berem, bazıları, aqılıñızdamı da, bu taarruz, kontrnastupleniye başlamazdan evel bu kontrnastupleniye, bu taarruzğa çoq büyük ümütler besley ediler ve sanki dersiñ artıq Qırımda, avgust ayında Qırımda olacağımızğa dair beklentiler bar edi bir çoq insanlarda. Atta men yayınlarımda, işte, siziñ fikiriñizce bu kibi beklentiler soñra böyle hayal qırıqlığına bizni oğratmazmı degen sualler bergen edim. Ve körgenimizge köre, bazılarını hayal qırıqlığına oğrattı. Çünki avgust ayında Qırımda olacaqmız degenlerniñ ümütleri suvğa tüşti dep aytmağa mümkün. Çünki Ukraina taarruzı yavaş ileriley dep ayta bazıları. Siziñ beklentileriñiz neden ibaret edi bu taarruzdan? Aqiqaten demi, demek, avgust ayında artıq Qırımda olacağımız degen böyle ümütler bar edi? Ebet, menim de böyle ümütim bar edi. Amma yana aytam, cenk, cenk qolaylı iş degil. Birinci, bilesiz, nege quvanam? Ukraina armiyası, Ukraina halqı, bizim qırımtatar halqımız ruhu tüşmedi ve Qırımnı boşatmağa azırlıq bildireler. Armiya tek azırlığın degil, o işnen onı becereginen köstereler, toqtamacaqların biz onı duyamız. Onıñ içün sabır etmek kerek halqqa, cemaatqa, anda Qırımğa beklegenlerge, erte, keç Qırım boşacaqtır. Bilesiz, birincide bizler işittik, mına platformağa, bu Qırım platformasına toplanğan ükümetler, 57 ükümet dediler, anda kimse de Qırımdan vazgeçmek kerek demedi. Er kes bir fikirde oldılar, Qırım mutlaqa Ukrainağa qaytmaq kerek. Ana böyle sözlernen, böyle baqışnen biz de böyle tüşünsek, onıñ içün sabır eteyik, Qırım mutlaqa boşacaqtır. Amma Bilmem, bu belki Qırım de Ukraina erkânında olmalı degen slogannı biz artıq siznen 9 yıldan berli eşitemiz. Çeşit türlü devletlerden ve sadece 57 devlet tarafından degil, uluslararası teşkilâtlarda, hususan Birleşken Milletlerde bir çoq bunınen bağlı rezolütsiyalar qabul etilgen edi ve bu 100-den fazla devlet, yani Qırım platformasında kene biz Ukrainağa Qırımnıñ ait olğanını isteymiz degenleri yañı bir şey degil. Mında yañı ola bilecek şey bu ülkelerniñ bu yöñelişte bizge ne bere bilecegi, ne yapa bilecegidir. Siz olardan bu istekni kördiñizmi, is ettiñizmi, anda bulundıñız? Bu platformada siziñ sualiñizge böyle cevap bermek mümkünmi? Men çıqışlarnı diñlegen soñ, çoqsuları Qırım Ukrainağa qaytmasından başqa bizim halqımıznıñ adın añdılar, qırımtatar halqın añdılar. Resmi. Tek Qırım degil, men er zaman açılana edim, Qırım tse Ukraina degende, bizim halqımıznı unutqan kibi, sanki bizim halqımız, tamır halq anda yoqtır dep añmay ediler. Şimdi bu platformada pek çoq çıqışlarda halqımız nıñ adı aytıldı ve o bizim ögümizge perspektiv bere, bu dünya ükümetleri Ukrainağa böyle bir sual qoyğan kibi olalar, mutlaqa tamır halqnı, qırımtatar halqnı unutılmasın ve onıñ kelecegin tüşünmek kerek dep, nasıl bir işler, qanunlar becermek kerek, tamır halq anda özüni güzel duysın, tek özü köterilsin, çünki er kes añlay, eger bizde bir özümüzniñ bir avtonom milliy respublikamız olmasa, bizim halqımız ğayıp olmaq mümkün, tilsiz qalmaq mümkün ve böyle dünya boyu dağılıp kelecek yüzler yıl asla adımız da añılmaz. Onıñ içün bu sefer qırımtatar halqı añılğan soñ, men duyam, bu Avropa ükümetleri, iştirak etken ükümetleri azırlar Ukrainağa, bizim halqımızğa qol uzatıp, Ukrainağa da böyle bir qulağına tamızdalar ve aqıllarına ketireler qırımtatar halqını. Mına böyle bir güzel tarafı bu platformadan men duydım. Mına Mustafa ağa özüniñ çıqışuvında çoq güzel böyle bir misal ketirdi. O, Avropa Birliginiñ vaqtında, demek, Ukrainanen böyle assotsiatsiyası belgesi ve añlaşması aqqında ayttı ve, demek, bu añlaşmanıñ altmışıncı maddesinde qırımtatar halqlarınıñ aqlarınıñ ğayrıdan tiklenilmesi kerek olğanı, demek, anda qırımtatar medialarına, hususan ATRge destek berilmesi kerek olğanını ve qırımtatarlarnıñ özüniñ aqibetini belirleme aqqına saip olğanlarını yazdılar. Yani, eger ki Ukraina Avropa Birligine kirmege istese, mıtlaqa tamır halqlarınıñ aqlarınıñ ğayrıdan tiklenilüvi yapılması kerek Ukraina erkânında ve bu Avropanen birlik Avropa Birliginen yapılğan añlaşmada keçe. Bunı Mustafa ağa özüniñ çıqışuvında aytıp keçti ve bu çoq müim edi. Amma aynı zamanda kene de Qırımnıñ statusı meselesine kelgenimiz vaqıt yüksek idareciler ve hususan Ukraina prezidenti bunen bağlı bir şey aytmadı, sadece tamır halqlar qanunı meselesini aytıp keçti. Mına siziñ fikiriñizce bunı aytmağanı İsteksizlikten kelemi ya da şimdiki şaraitlerde bu meseleni kötermek pek faydalı olmaz degendenmi, ya da aqaten de Zelenskıy destekley, amma şimdi bu öncelik, yani prioritet degil şekilindemi? Men bellesem, Ukraina halqı, halqqa baqqanda, bütün halqqa, halq azır bizge böyle bir milliy avtonomiya bermege. Amma ükümet çinovnikleri, politikleri, olar içine azırlıq yoq. Olarğa içine, bilesizmi, yana da bu bir rus şovinistik tabiatı içinden çıqarıp olmaylar. Olar bu sovet ükümetinen, Rusiye ükümetinen terbiye olğan adamlar, çalışqan adamlar, içine çeşit türlü adamlar, olar, olarda azırlıq yoq. Onıñ içün men bellesem, bizim prezident Zelenskiy da onı tüşünip, evelden öyle adımlar, açıq, öyle areketler, öyle laflarnı açıqtan çıqarmay. O, men bellesem, bekleydir bir azırlıqlar keçkey ükümet içine, politikler içine bir azırlıqlar yapıp, yana da bu lafqa qaytacaq. Birinci bu yerge şey taşlap ketse, meselâ, qırımtatar halqına milliy avtonomiya bereyik dep keçse de, bu bizim ukrain politikler cenk yerine başlasalar, bu efirlerde tartışmalar kerekmi? Qırımtatarlarnıñ mı o, nelerin, dangalaqlarnıñ mı ve italyanlarnıñ mı dep başla, böyle laflar başlansa, o, cenk ketmesine zarar ketirecek. Birincide, siz doğru ayttıñız, Mustafa ağanıñ laflarına tayanıp, eger Ukraina Avropağa yol açqan soñ, o mutlaqa Avropa qanunlarına baqmaq kerek. Birinci deklaratsiya, tamır halqlarnıñ deklaratsiya pravo na samoopredeleniye, Biz endi onı aytıp çıqardıq, biz isteymiz milliy avtonomiya Ukraina içinde olğanın, biz aytıp çıqtıq. Bu lafnı prezident tarafından çalışmalar em tek başlamaq degil, o ketedir, ketedir. Oña mına yaqınlarda qoşuldı Türkiyeniñ Cumhurbaşqanı Erdoğan, o, Zelenskiynen körüşkende, o, açıqtan ayttı, bu halqqa mutlaqa milliy avtonomiya Ukraina içine bermek kerek, dep, böyle fikirin aytıp çıqardı. Bilesiñmi, bu bir büyük bir büyük bir yardım bizim halqımız içün. Onı Türkiye prezidenti böyle aytqan soñ, onı bütün çinovnikler, bütün Ukraina ükümeti, halqı, er kes işitti, olar añladılar, Türkiye Qırımğa pretenziya böyle yapıp, Qırımnı özüne tartıp qoşmağa iç de öyle fikirine asla yoq, o tek istey Qırım Rusiyadan ayırılıp Ukraina içine qalmağa ve tamır halq özüniñ tilin, özüniñ kelecegin coymağa, oña mutlaqa böyle avtonomiya kerek bermege de halq saqlanğay. Ğayıp olmağay. Ya mına, Riza ağa, e, aqiqaten de bu Türkiyeniñ bu kibi areketi bizler içün çoq müim, çünki çoqusıları ve atta öz vaqtında Ukraina istihbarat hızmetleri bizde sanki dersiñ böyle ekstremizm köre ediler, böyle separatizm köre ediler, sanki dersiñ biz Türkiyege ve ilâhre qoşulacaqmız ve biz bunıñ böyle olmağanını zaten isbatladıq. Amma misal olaraq, Muhtariyet meselesinde Türkiyeniñ qoşulıp bizge bunıñ berilmesi kerek olğanı aytqanı bizge sizce zarar bermezmi? Ya da aksine? Yoq. Yoq, o zarar iç de bermez bizge, bizge o tek fayda ketirir. Ebet. Birinci, evelden bu SBU Rusiyağa Rusiyağa FSB tübüne çalışqan beraberliknen SBUda olar er zaman böyle fikir ortağa çıqara ediler, sanki qırımtatar halqı separatizm Türkiye tarafına böyle çalışmalar yapalar dep. Onıñ içün bu bu lafnıñ soñun Erdoğan qoydı, bitti. Şimdi bizge de bu Ukraina halqın Ebet, agitatsion propaganda yapmaq kerekmiz, añlatmaq kerekmiz ve ükümetke de añlatmaq kerekmiz, politiklerge añlatmaq kerekmiz. Bu milliy avtonomiya qırımtatar halqına mutlaqa kerek, mutlaqa kerek. Ondan başqa Ondan az degil, bu milliy avtonomiya Ukrainanıñ özüne kerek. Eger böyle milliy qırımtatar avtonomiyası olsa Ukraina içinde, bizler, qırımtatar halqı, andağı Rusiyağa taraf separatizm küçlerin toqtatır edik ve bir zaman olarğa baş kötertmez edik. Bizim birinci bu tarih boyunca duşmanımız Rusiyedir. Rusiye bizni Yekaterinadan başlap yoq etip başladı. Bizim halqımıznı, millionlar olğan halqnı böyle sayege qaldırdı ve bugün de yana Rusiye bizim halqımızğa, bizim Vetanımızğa kelip kirip silâhnen. bizim halqımıznı bütün dünya boyu dağıta. Onıñ içün bizler eñ Rusiyege eñ qarşı olacaq küç Qırımda qırımtatar halqı olacaqtır. Onıñ içün bizge bermek kerek böyle statuslar. Bizge avtonom kerek, Qırımda milliy avtonomiya kerek. Biz er yerde çalışmaq kerekmiz, bizim halqımız. SBUda da, armiyada deysizmi, er yerde, politsiyada. Bizde, meselâ, milliy avtonomiya olğan soñ, o, başqa, anda yaşağan normal ukrain halqına, olsun ruslar, Ukrainanı sayğan soyları olsun, olarnıñ aqların biz bir zaman tiyinmemiz, olar bütün Qırım halqınen beraberliknen, bu Qırımda yaşağan adamlarnen, qırımtatar halqınen beraberliknen aynı prava, nu, prava ne nasıl aytıp olmayım. Aq. Haqları aynı, bütün episiniñ haqları bir olacaqtır. Anda kimse ayırılmacaq, sen qırımtatarsıñ ya sen ukrainsiñ, saña çoqça, bizse, yoq. Bizler tek bir quracaqmız, özümizniñ milletimizni saqlamaq içün tırışacaqmız, mekteplerni çoqça açmağa, til, ana tilini oqutmağa, ükümet tili qırımtatar tili olğay, medeniyet, kulturamız ögge ketkey. Böyle işte, halqımız coyulmağa, çoqlaşqay, raat-raat yaşağaylar ve bütün dünyada bu on dörtten seneden dağılğan halqımız bütün dünyadan yana qaytıp kelgenler öz Vetanına yaşamağa. Bu asılda mına siziñ aytıp keçkeniñiz bütün maddeler bizim sürgün etilgenimizden bu yana, demek, seslendirile. Bütün bizim 100 bergen iqtidarlarğa ve hususan Ukraina özüniñ istiqlâlini ilân etkeninden soñra, demek, bu bizim talaplarımız deñişmedi. Qırımtatarlar avdet yolunda aynı bu talaplarnı seslendirgen ediler. Ale da bu talaplarnı seslendiremiz. Amma şimdi samimiy laf etkenimiz vaqıt, mına Riza ağa, siziñ fikiriñizce, Ukraina bizge bularnıñ berecegine böyle bir garantiya bere bilemi? Nasıl is etesiñiz? Ya da bizim milliy mucadelemiz, aqlarımıznıñ ğayrıdan tiklenilmesi yolunda bizim qabul etilgen Qurultaynıñ bu deklaratsiyasında yazıp keçilgen bütün maddeler, bu milliy mucadele yañıdan başlaycaq Qırım işğal etilgeninden, işğal qurtarılğanından soñra, yañıdan mucadele başlamamız kerek olacaq? Evet, bizim küreşimiz bitmeycektir. Soñuna kelmegences milliy küreş, milliy areket çalışacaqtır, o toqtamay. Amma mende işanç bar, biz yaqınlaşamız ve bu istek milliy avtonomiyamız olacağın mutlaqa olacaqtır. Bilesiñ ne içün? Ukraina Avropağa tırışa kirmege. Ukraina bütün tsivilizatsion dünyağa qoşulmağa istey. Ukraina Amerikanen güzel araları güzellik olğay, mına bugün nasıl Amerika yardım ete. Ukraina Türkiyenen böyle güzel araların güzelleştire. Ana ondan böyle baqsañ, biz duyamız, Ukraina bir zaman politikler, olar bek azlıq, qarşılıq olacaqtır, ebet, başqa fikirler olacaqtır, amma olar bizge mutlaqa böyle zarar ketirip olmazlar. Çünki Avropağa kirmege isteseñ, tamır halqnıñ aqqın baqmaq kerek. Rusiyadan qurtarmağa isteseñ cenkten soñ, meselâ, Qırım Ukrainağa qaytqan soñ, mutlaqa Rusiyadan qutulmağa isteseñ, qırımtatar halqına. böyle milliy avtonom bermek kerek Qırımda da, anda artıq bir zaman separatist küçleri başlarını kötermegenler. Ana, eki mesele, Avropa bir taraftan bizge qol tutacaq, biz, qırımtatar halqı, Ukrainanı Rusiyeden qorçalamağa azır olacaqmız, amma da bizim qolumızğa milliy avtonomiya bermek kerektir. Onı añlarlar, onı şey analiz yaparlar, ögreneler, o qararğa kelirler. Kelir. Şimdi Duşmanlar da bar mında, Rusiyanı sevgen soyları, ebet, onı da biz bilemiz. Atta bilesiz, böyle muzakereler bile bar çeşit türlü meydanlarda ve çeşit türlü, demek, cemiyetlerde, hususan askerler arasında bile böyle muzakereler yürsetile ki, işte, biz askerler olaraq qırımtatar muhtariyeti içün savaşmalımızmı, qırımtatar muhtariyeti içün ölmelimizmi? Demek, Qırımnıñ muhtariyet olmasını isteseñiz, Qırım içün qırımtatarlar cenkleşmeli, dep ayta bazıları. Bu kibi söylemlerge ne der ediñiz, nasıl baqasıñız? Buña, böyle degenlerge men eger mına masağa oturıp esap eter edim, arifmetika. Mına bizim halqımız, meselâ, eki, eki buçuq, 250 biñ halq böyle ofitsial dey ediler. Bilmem ne qadar, 300 biñge bar edimi, yoqmı. 350 dey ediler resmiy olaraq. Ana, 350 desinler. Ana, 350 biñden bu protsentin baqsañ, ne qadar bizim qırımtatar halqımız bu küreşte Rusiyağa qarşı küreş eteler, ne qadar cenklerde ğayıp olalar, öldürileler, ne qadar bizim milletimiz böyle Qırım içine qarşılıq köstereler Rusiyağa, ne qadar bizim halqımız Rusiyağa qarşılıq köstergenler hapslerde oturalar, ana olarnı protsent olaraq saysañ, biz bu küreşten çetke qalmadıq. Çette qalmadıq. Onıñ içün böyle laflar iç de yerini tapmazlar. Aytam da, matematik böyle arifmetikanı esap etseñ, ondan belli ola. Ondan başqa, qırımtatar halqı işğallar tübüne endi doquz yıldan beri olarğa baş kötertmege bermeyler. Olar eger qırımtatar halqı bütün mında Ukrainada materik topraqlarda yaşasa edi, bizlerden daa ziyade askerler çıqar ediler, olarnı voyenkomatlar askerlikke çağırır ediler, olar askerlikke barır ediler, hızmet eter ediler, cenk eter ediler. Amma öyle çare de yoq. Onıñ içün böyle laflar, bu ucuz laflar, men bilesem, aqıllı, fikirli politiklerniñ ağzından çıqmaz. Amma o, böyle pis laflarnı peyda etken politikler çetke qalıp unutılır. Mına, qırımtatarlarğa basqılar dep aytıp keçtiñiz de, keçenleri malüm olğanı üzre kene altı qırımtatarını tutıp, işğalciler, demek, Hizb ut-Tahrir teşkilâtında iştirak etkenlerinde qabaatladı ve büyük ihtimal olarğa kene ondan fazla yıl apis cezaları berilecek, çünki zaten artıq eki aylıq apishanege taşladılar, şikâyet davaları ve ilâhre devam etkence, malüm olğanı üzre, diger bütün siyasiy mabüslerni, bu Hizb ut-Tahrir davaları boyunca keçken qırımtatar semetdeşlerimizni on, 12, 13, 15, atta 17, 20 yıl apis cezasına marum bıraqalar. Mına ve kene bu, demek, tintüvler ötkerildi, kütleviy yaqalamalar oldı. Siziñ fikiriñizce, bu bir de bir şekilde Qırım platforması ve ya mında Qırımnıñ işğalden qurtarıluvı ile bağlı faaliyetlerniñ, demek, şiddetleşkeninen bağlı ola bilemi? Ebet, Qırım platforması, aytam da, bizim halqımıznıñ adı çıqqan soñ, böyle areketler Rusiye yapalar. Bizde Rusiye kim, qaysı bir adamnı, qaysı bir milletni. yaqalasa, hapislerge taşlasa, o millet, o halq, o adamlar Rusiyağa qarşı bir areketler yapalar. O, olar narazılıq bildireler Rusiyanıñ kelmesine. Onıñ içün de birini Hizbut dep adını qoyıp hapiske qapatalar, birini biri Feysbukqa bir şeyler yazğan dep alıp hapiske qapatalar. Ne olsa da, olarğa narazılıq kötergen adamlarnı, cemaatnı olar alıp qapatalar. Onıñ içün o, ondan da, bu da bir küreştir bizim halqımız tarafından. Narazılıq bildirmek. Bu balalar da, bu adamlar da bildireler narazılıq. Olar da küreş eteler işğalcılarnen. Olar da isteyler vetanları boşa, serbest olğay ve Ukraina yana da Qırım Ukraina içine qoşulıp ve beraberliknen yaşamağa. Mına. Men o, o balalarnı, o adamlarğa qol tutam deyim, maşallah, çünki olar, aytam da, olar Rusiyağa narazılıq kösterip, köstereler, olarğa qarşı küreşeler. Yapıp olğanları kibi, becerip olğanları kibi. Ve aynı zamanda şunı da qayd etmek kerek ki, bu mesele boyunca qırımtatarlarnıñ müimligini daa bir kere qayd etmek isteyim. Biz, bizge, epimizge, bizni seyir etkenlerge ve hususan digerlerine de, mence, aytmaq bunı çoq müim. Asıl da, bugünde-bugün işğal etilgen Qırımda işğalcilerniñ qırımtatarlarğa binaen yapılğan bu basqıları, demek tutuqlamaları, apiske atmaları ve ilâhre, Qırımda bir de bir qarşılıq olğanını köstere, sadece Ukrainağa degil, sadece, demek, qırımtatarlarnıñ Ukrainağa sadıq bir halq olğanını degil, bütün dünyağa Qırımda iç bir şekilde referendum olmağanını, Qırım sakinleriniñ iç biri böyle samimiy bir şekilde Rusiyege qoşulmaq istegenini, demek, köstermemeli ve bunı dünyağa dünyağa biz şimdi kösteremiz. Demek, qırımtatarlarnıñ tutulğanı, qırımtatarlarğa yapılğan basqılar ve ilâhre bütün dünyağa, halqara teşkilâtlarğa, siyasiyelerge, isteblişmentlerge daa bir kere köstere ki, Qırımda iç bir referendum bir şey olmadı, Qırımda yerli sakinler Rusiyege qoşulmaq istemedi ve aynen bu sebepten bugünde-bugün, demek, qırımtatarlarğa binaen basqılar devam ete. Aynı zamanda uluslararası ve halqara teşkilâtlarda Qırımnıñ işğalden qurtarılması zarur olğanı ile bağlı çeşit türlü rezolütsiyalar, çeşit türlü, demek, deklaratsiyalar, belgeler, añlaşmalar ve ilâhre, hususan qırımtatarlarğa yapılğan basqılar üzerinde esaslana. Ve bu meselede qırımtatarlarnıñ müimligi, menim fikirimce, çoq müim. Ve eger ki, misal olaraq, qırımtatarlar qarşılığını köstermese edi, 26 fevral künü 2014 senesi ve devam etken bu basqılar ve ilâhre, qayda ukrainalılar, qayda ukrainlilerniñ mitingleri, qayda bu kütleviy mitingleri, toplaşuvları, qayda sözde işğalci polis binaları ögünde tutulğan on beş, on altı, 20, elliden fazla vatandaşlarnı polis memuriyetlerine alıp baralar ve ilâhre, yoqtır. Bir qaç kişi bar ayrı, elbette ki, olarnı epimiz bilemiz ve olar da siyasiy mabüs ediler öz vaqtında, amma 26 fevral kününi alacaq olsaq, 26 fevral kününden bu yana doquz yıl devamında qırımtatarlarğa hususan yapılğan basqılarnı ve ilâhre köz ögüne alacaq olsaq, bugün dünyanıñ Qırımnıñ işğalini qabul etmegeniniñ esas sebeplerinden biri bu qırımtatarlarğa yapılğan bir basqı. Ne tüşünesiz, Riza ağa? Tek bizim halqımız, bizler onı, tek bizler degil, bütün Qırımnı analitik yapqan, Qırım tarafqa baqqan, ögrengen adamlar onı köreler, onı duyalar. Birinci Rusiyağa, birinci duşmanlar Qırım içine baqqanda, Qırım içine baqqanda Rusiyağa birinci duşman, ebet, VSU. Ebet. Ukraina askerligi, partizanlar, diversantlar. Amma da temelli on dörtünci seneden başlap Rusiyağa qarşı, Rusiyağa razı olmağan. halq, bütün halq qırımtatar halqıdır. Bizler ayrı-ayrı degil, bizler bütün halqımız narazılıq bildire. Bizim halqımıznıñ yüregine Rusiyanı begenmeyip, Rusiyege qarşı çalışmağa azır olğanlığı biz bildiremiz. Onıñ içün halqımız birinci bu Rusiyanıñ hapslerge qapatacaq duşmanlarnı qıdırğanda, birinci bizim halqımız olar ögüne, onıñ içün de bizim halqımıznı öyle alıp hapslerge qapatıp qıynaylar. Öyle işte, öyle. Ya mına, men yayınımnıñ başında, demek, Qırımda bu partizan faaliyetleriniñ çoqlaşqanı aqqında aytqan edim. Çeşit türlü, demek, bu qarşılıqlar, protestolar, demek, rus ordusına qarşılıq köstergiçler, misal olaraq, rus sarhoş askerlerini çeşit türlü qavehanelerge almağanları, insanlarnıñ Sarı şerit areketiniñ temsilcileri Qırım boyunca çeşit türlü Ukraina bayraqları renkinde olğan şeritlerniñ tarqatılması, çeşit türlü bu kâğıtlarnıñ yayılması Qırım şeerlerinde, qasabalarında ve ilâhre, demek, bu Külelerniñ uçması ukrain renki, ukrain bayrağı renkinde ve ilâhre. Mına siziñ fikiriñizce, bu Qırımda, demek, partizan faaliyetleri çoqlaşa bilemi ve Qırım işğalden qurtarıluvı yolunda, misal olaraq, Ukraina Silâlı Quvetleri anda kirgeni vaqıt ve ilâhre, Ukraina Silâlı Quvetlerine birisi destek ve ilâhre olarnıñ tarafına keçme, keçe bilemi? Sizce böyle bir fikirler barmı asılda? Bilesiñmi, ne zaman bu duyulacaq, men belesem, ne zaman Ukraina ordusı Qırım sıñırına yaqınlaşsa, bu quru yollarnı kesse, ondan başqa bu Kerç köpürini de patlatsalar, O zaman biz bu podpol, partizan küreşni körecekmiz, o zaman. Şimdi o qadarlıq başları bizim narazılıq bildirip olmaylar, çünki FSB anda pek çalışa, er kesniñ artına baqa. Amma böyle sıñırğa yaqınlaşqan soñ, olarda panika başlağan soñ, olar bunı Baqıp olmaycaqlar ve bizim halqımız mutlaqa qoluna silâh alıp tırışacaqlar olarnı tezce Rusiyağa attırmağa. Onıñ içün o zaman Kerç köprü da bütün qalsa, olarnıñ çastı olacaqtır, tez-tez o köpürden qaçmağa yolu olacaq. Amma Bilesizmi, Rusiyada bu turistler deymiz, olarnıñ o qadar aqılsızlığı bar. Mına, bugün de şey olarda çağıralar barhıtnıy sezonğa Qırımğa, tek ya güzel raatlanmağa mümkün dep, olar başladılar bu nelerde reklamalarğa baqıp, ucuz eken etip, Qırımğa yana da barhıtnıy sezonğa kelmege tırışalar. Bugün yahşı bir etot ne bir rus polkovnigi Şuvalov ğaliba adı, bir yazılar çıqarttı. Bu nedir bu aqılsızlıq dedi, bu turizm bizim rus polkovnigi. Olar kelip bütün yollarnı qapatıp, raatlanmağa keleler. Qayda kelesiz? Mında cenk kete. Eger de, dey, şey bir Ukraina ordusı Qırımğa yaqınlaşsa, nasıl biz logistika yollar qapalı olacaqlar, nasıl biz çalışacaqmız? Men olarnı, dey, bu turist maşna arabaların dep, nelerin, tanklarnen çetke çekip, neti baqmaycam asla dep, böyle fikirler bildire. Bilesizmi, men bek ister edim, bu Rusiye turistleri işitkenler, bu oquğanlar, elbette, oqurlar onı, çünki bu internette, Ve toqtatqanlar özleri kelmesin Qırımğa. Mında. 14 sene soñra kelgen soyları da tüşünsinler, tez-tez tırışmağa, ya satmağa, ya da ne etmege, yollarını tapıp, şeylerini cıyıp, Rusiyege qaytmağa, canlarını qurtarmağa, balalarını qurtarmağa. Mında, Qırımda olarda perspektiv yoq. Qırım mutlaqa Ukrainağa qaytacaqtır ve başqa yol olarğa qalmay. Tek bizim halqımızğa az bir şey yana da sabır etmek kerek. Tek böyle bir istegenimiz kibi olmay, çünki bu ağır cenk, böyle böyle cenkler daa dünyağa olmağandır. Amma da Ukraina ordusı özüni köstere. Bugün, meselâ, biz köremiz, şto Ukrainağa, Ukrainadan Qırımğa bu bespilotnikler uçıp kele, raketler uçıp kele, bazalarını patlatalar, mına, Perevalnıйde brigadanı patlattılar bayağı, tehnikalar. Ondan başqa Ukraina ordusınıñ çaresi bar, Moskva tarafqa, Rusiyanıñ içine uçaqlarnı, raketlerni yibermege çaresi başlandı bulunmağa. Tez vaqıtta, men bilesem, böyle raketalar Amerikadan da kelir, başqa ükümetlerden de kelir. Ondan başqa Ukraina içinde de böyle zavod, fabrikalar çalışıp, öz silâhını çıqarıp başlağanlarını duyamız. Ve o silâhnıñ tehnologiyasını bizlerge yana da bereler çet ükümetler, bizim dostlarımız. Ana, olarnı çalıştırıp, işletip başladılar. Men belesem, bir ögrenmek atışlar yapalar, az bir şey toplasalar, soñ birden bir yandırıp, Rusiyanı askerleri tez, tez-tez netip Qırımdan ve bütün Ukrainadan çıqarmağa azır olacaqlar. Ya mına siziñ fikiriñizce, mına Moskovağa ve ilâhre başqa ülkelerge, başqa, demek, Rusiyeniñ bölgelerine yapılğan saldırılar aqqında aytıp keçtiñiz de, siziñ fikiriñizce, bu cenk Rusiye topraqlarına yayıla bilemi? Böyle bir şey mümkünmi ve bu vaziyetni daa da kerginleştirmezmi? Bilesizmi, Rusiye başından, ana bu 14 seneden soñ, qırmızı çızıqlar, krasnıy liniya dep qorquza edi bütün dünyanı, eger de, dep, meselâ, Rusiyeniñ toprağına bir şey atılsa, biz atom bomba taşlarıq, bütün dünyanı qorquza edi. Em aman-aman dünya da qaltırap başlağan edi. Amma soñ yavaş-yavaş alıştırıp başladılar. Bespilotnikler ketti Rusiye tarafqa, raketler başladı Rusiyanıñ topraqlarına tüşmege. Endi Rusiyada azırlar qabul etmege bu raketlerniñ başları üstüne. Qarañladılar, başqa türlü dünyanı qorquzmağa atom raketlernen olarğa yol qoymaylar. Kimse yol qoymadı, eñ yaqın dostu Kitay bile olarğa qol tutmadı ve keskin qarşılıq bildirdi oña. Asla yader silâğı lafın bir yerde bu propaganda kanallarında bile aytılmasın dep, ana olar tındılar. Endi yader silâğınen qorquzmağa çareleri yoq, asla o qadarlıq silâh barmı, yoqmı, daa belgisiz, amma bütün dünya olarğa qarşı olacağın, eger öyle qullanıp başlasalar, onı añladılar. Onıñ içün de bu qırmızı qırmızı çırta, ne ne derler? Çizgi. Krasnıy liniya. Qırmızı çizgi. Qırmızı çizgi. Qırmızı çizgi olar içün endi aktual olmadı ve. Raketalar Rusiyağa ne qadar çıqarılsa, mutlaqa Ukrainanıñ özüne raketalar çıqsa, asla bir laf olmaycaq, bir toplap etip çıqarıp Moskvanıñ özüne, merkezine atmağa mümkün olacaqtır, deyim. Ya da o zaman Rusiye onı añlağan soñ, artqa yol tutacaq ve tırışacaq böyle yollar qıdırmağa, bütün ordularını Ukrainadan çıqarıp ve masalarğa oturıp, ne qadar, nasıl Ukrainağa ne para berecegi, naz yardım etecegi, naz bu şeerlerni ayaqqa kötermek içün çalışmalar yapacağı, ondan bir yaqqa o çetke çekilip olmaz. O zaman, men bilesem, böyle aqılsız Putin, bu eşek Putin deyim, o ya, ebet, ondan men ümüt etmeyim, qafası çalışırdı, añlardı dep, yoq. Onı böyle küçnen mecbur eterler, ana, yañı bir yañı Prigojin çıqar, ya da bir ölmegen Prigojin çıqar, ya da bir nasıl generallar onı yoq eterler ve Rusiye özüni saqlamaq içün tırışacaq dünyanıñ aytqan lafların becermege ve dünyanıñ sözün diñlemege. Eger o yolnen olar becerip o yolğa tüşmeseler, Rusiyanıñ kelecegin er kes bile, Rusiya dağılacaq, Rusiyada men bu variantnı eñ bekleytem, Rusiya dağılması kerek, bütün federatsiyalar öz respublikaların qurup, bütün milletler öz ükümetlerin köterip, böyle ayrı Rusiyadan qarşı yaşamaq ve dünyanen añlaşmalar imzalap, olarğa bu neft, gaz, çeşit baylıqlar olarnıñ topraqları içine. Olar onı, olar da özleri becerdiler, olar çıqarıp bütün dünyağa satmağa, ekonomiklerini kötermege ve böyle bir ne variantqa ketişse, ya, ondan yahşısı olmaz. Ya siziñ fikiriñizce bu mümkünmi? Yani Putin ve Putinniñ rejimi ayaqta olğance, demek bu savaşnıñ, bu cenkniñ bitmesi mümkünmi sizce? Yoq, Putin qalğance bu olmaz. Bilesizmi, onıñ o qadar şey bir, öyle bir alğa qaldı, bir taraftan Prigojin onı öyle bir aşaladı, bir taraftan o Prigojinni öldürip, özüni aşaladı yana da padişa olıp. Asla bir Prigojinniñ qalma soyları da şi oña yumurun köstereler ve Prigojinniñ böyle ölmesin qaldırmamız çetke dep, bazı ukrain, Rusiyanıñ içinde çoq yerlerde böyle abide degil, böyle güller fotosını qoyıp Prigojinge güller taşıylar, Rusiye içine oña qol tutqanlar bayağı soyları bar, olar episi Putinge qarşı halq. Olar, onıñ içün Putin bir zaman öz başına añlamaz, Putinni yaqalap tribunalğa ketirmek kerek ya da öldürmek kerek. Başqa çare yoq. Em onı da becerseler, ne qadar tez becerseler, o qadar Rusiyanıñ özüne yahşı olacaqtır. Amma köresiñiz, mına bütün dünya, demek, bunıñ qararını almağance, yani Putin bütün dünyada artıq qabul etilmegence, ki, Bugünge qadar bazı liderler kene de onen alâqaları bar, onen laf eteler, telefonlaşalar, demek, onıñ elini tutalar ve ilâhre. Ve ne yazıq ki, bular da böyle devletler bar ve bu devletler arasında geopolitikada büyük rol oynağan ülkeler de mevcut. Bu sadece Avropa Birligi ve Amerika Birleşken Devletleri degil, olarnıñ pozisyonı añlaşıldı, amma kene de Putinge böyle biraz itibar köstergen liderler ve devletler mevcut ve bu şaraitlerde, demek, onıñ tam bir izolâtsiya içerisinde bulunğanını aytmaq doğru degil, ğaliba? Doğru degil. Men bilesem, yaqınlarda biz körerik, bu qaysı bir ükümet, endi adını aytmayım, dostumız, dostum degen soyu, dostluğın özüniñ böyle sözlernen bildirmez, dep böyle işanç bar. Ana onı baqarıq. Böyle soyları ket-kete azlaşa, Putinniñ yanına a bu Afrika bir ne adam aşağan liderler bir-eki dane qalmasa, qalsa qalır, başqa başqa ne kimse oña qol uzatmaz ve oña dostluğını bildirmez. Siz biraz qapalı. Siz biraz qapalı bir şekilde ayttıñız, men bunı açıqlamaq isteyim seyircilerimizge. Keçenleri Mustafa ağa Cemilevnen bir intervyü yaptıq, onı da yayınlaycaz, Allah qısmet etse. Mustafa ağa Türkiye Tış işleri naziri Hakan Fidan ile Kıyivde kerçekleştirgen körüşüvi vaqtında oña ayttı. Demek, malüm olğanı üzere, şimdi Putin Erdoğannen körüşmesi planlaştırıla ve Mustafa ağa bu körüşmede, demek, Erdoğannıñ dost kelimelerini, demek, qullanması bizlerge, qırımtatarlarğa, ağır kele, dep ayttı ve bu kibi sözlerniñ qullanılmaması bizim içün, biz içün memnüniyet yarata bilecegini de, hususan, Türkiye Tış işleri nazirine Mustafa Cemilev, qırımtatar halqınıñ lideri, bildirdi. Ve aqiqaten de bu körüşmeden, hususan, siziñ Beklentileriñiz nedir? Belki de siyasiy mabüsler meselesi köterilmesi ve bir de bir güzel haberlerniñ peyda olması mümkün? Siz mına menim qapalı fikirimi açtıñız. Men de o fikirde edim. Onıñ selâmı bar anda. Men bilesem, anda onıñ fikirini diñlediler. Onıñ içün böyle laflar onıñ tarafına, dostluq lafları Putin tarafına olmazdır. Eger böyle böyle adımlar yapılsa, soñ başqa bir Avropa deyik, ne Amerikadağı politikler, olar da diñlerler. Ve Putinge dostluq kimse dost olmacaq, dostluğın bildirmeycek, yardım etmeycek. Bir Kitay oña, Çin ükümeti yardım etmege tırışa, amma soñki analitiklerni diñlegende, Kitaynıñ da ekonomikası yıqılmağa başlağan kibi, endi bu ekonomiskiy çudo deydiler Kitayda, olarda o söndü, ekonomik çudosı, Qıtaynıñ işi pek güzel degil. Onıñ içün Qıtay da oña pek tayanmacaq. Qıtay ise yana da Amerikağa tayanacaqtır. Çünki Amerika Qıtaynı kötertti, öyle doğrusına baqsaq, Amerika, Britan ükümetleri, Avropa ükümetleri tehnologiyalar berip, fabrikalar qurıp, Qıtayğa yardımlar etken edi, Qıtay köterildi. Onıñ içün ondan vazgeçseler, Qıtay ğayıp. Bunı ğaliba olar añlamağa başladılar ve Putinge olarda dostluq beklemege de çaresi olmaz. İndiya, Hintler ögge keteler, amma olar da böyle bir politikanı muqayt olıp alıp baralar, böyle pek quçaqlamağa aşıqmaylar Putinni. Ana, ondan biz añlaymız, Putin ket-kete, yıl-yıldan, kün-künden bir özü qalğanı, eñ yaqın adamlarını özü öldürdi. Ana o öldürilgen adamlarnıñ da dostları şimdi bunıñ artından avcılıq yapacaqtır. Ve bir kün olar bir yerde öldürip taşlacaqtır. Beklermiz. Çoq sağ oluñız, Riza ağa. Büyükten-büyük teşekkürler yayınımızğa qoşulğanıñız ve suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Çoq sağ oluñız. Milliy Meclis azası Riza Şevkiyev bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, bizim ise yayınımız soñuna keldi. Amma bu İlk ve soñ yayınımız degil, nevbetteki informatsion programmalarımızda diger musafirlerimiz ile körüşkence, şimdi ise diqqatıñızğa qırımtatar, demek ukrain tillerinde zaman informatsion programmaları ve milliy marafonnı seyir etiñiz. Körüşkence.